Luego de la Segunda Guerra Mundial, el mundo quedó dividido entre dos grandes potencias. Estas eran Estados Unidos y Rusia, la cual en aquellos años estaba bajo el control de la Unión Soviética. Y es dentro de la misma donde la siguiente historia tuvo lugar. Como todos sabremos, Rusia es conocido como el país con más territorio del planeta, siendo este uno de los pocos países del mundo donde aún existe territorio inexplorado por el hombre, debido a lo remoto y el difícil acceso a ciertas zonas, sin mencionar los peligros que se encuentran dentro de la misma. En el año 2011, un usuario anónimo en el famoso foro 4chan redactó esta historia. Esta persona asegura ser nieto de un veterano militar de la Unión Soviética, que luchó en la Segunda Guerra Mundial, y aseguró que el siguiente relato es 100% real, no solo porque viene directamente de un veterano de guerra, sino que todos los pobladores de la Rusia rural, es decir, Siberia, podrían corroborar lo peligroso e inexplorado que es la taiga siberiana. Lo que cuenta el usuario es que su abuelo en ese entonces, tras terminar la Segunda Guerra Mundial, fue enviado a trabajar como guardaparques en una reserva natural en las montañas de Altai, las más altas de Asia Central, con también el objetivo de no solo velar por esta zona, sino de también ser parte de un equipo de guardias forestales dispuesto a proteger el lugar. ¿Pero de qué? Los altos mandos no fueron específicos, pero en el ámbito militar de la Unión Soviética, las órdenes se acataban sin preguntar. Así que sin titubear aceptó la orden y solo se limitó a pensar que se debía a los animales salvajes que incursionaban en las diminutas poblaciones urbanas en aquel lugar. El usuario cuenta que su abuelo fue asignado como capitán de una cabaña y a su mando tenía dos oficiales de menor rango. Uno se llamaba Sacha y el otro Mikhail. Ambos jóvenes eran de ciudad, con poca experiencia en áreas rurales, pero por servicio obligatorio de la época al ejército, fueron asignados allí. El abuelo del usuario era un hombre de carácter tosco, que no se atemorizaba por casi nada y que todos calificaban de muy determinado. Todos los días disponía de patrullaje con uno de los dos soldados que le fue asignado. Eran caminatas de largas distancias por una gran parte de la taiga siberiana, que repito, no está del todo explorada, pero aún así el señor se las apañaba en estudiar terreno y enseñar a sus dos soldados de asignación cómo debían sobrevivir en un lugar como este y en cualquier situación del futuro en el campo de batalla. Un día estaba por empezar a nevar con más intensidad, así que el oficial pidió a Sacha que buscara leña y algo de agua del lago más abajo del valle, para poder aguantar la semana. Sacha aceptó y se fue. Pasaron las horas y el otro soldado, Mikhail, le preguntó al comandante por qué Sacha tardaría demasiado, a lo que el abuelo del usuario se extrañó muchísimo, ya que la cabaña y el lago no están tan lejos y la leña pues es fácil de conseguir. Entonces, casi a plena noche, el oficial al mando decide ir solo a buscar al soldado perdido. No es una decisión muy acertada, debido a que ningún militar con experiencia en ese tipo de lugares recomienda recorridos nocturnos. Pero el comandante era un hombre que había visto de todo en su carrera militar, así que no tuvo muchos peros para no salir. Armado con su rifle y su linterna, sale a buscar a Sacha. Primero baja al valle cerca del lago, camina todo alrededor pero no encuentra nada. Pasa el rato y sigue caminando a pesar de la negrura de la noche
y de la nieve que parecía empeorar con cada minuto que transcurría. Pero el guardaparques no está dispuesto a rendirse y cada vez se hacía más y más difícil avanzar debido a la profundidad de la nieve, el inmenso frío y la muy poca visibilidad en tan espantosa oscuridad. De repente, con la ayuda de su linterna, logró divisar algo entre unas ramas. Estaba completamente cubierto de nieve, pero había algo que no encajaba con las ramas y la nieve. Al acercarse, se percató de que era la chaqueta militar y la gorra de Sacha. Esto le pareció increíblemente extraño. No se podía explicar cómo rayos, con el frío inmenso que hacía en esos momentos, a alguien se le puede ocurrir quitarse las prendas superiores. Su extrañeza llegó a su punto máximo cuando, al examinar más de cerca tanto la chaqueta como la gorra, ambas estaban empapadas de una baba viscosa y pegajosa. Esto era algo completamente nuevo para el experimentado soldado, y su preocupación crecía con cada minuto que pasaba, puesto que no veía ninguna señal de Sacha. El comandante miró alrededor en las cercanías de donde había encontrado las prendas de Sacha, pero no vio nada extraño. De repente su linterna empezó a parpadear. Esto era algo muy bien conocido por el militar, debido a que es una falla común entre esos artefactos. Pero en aquel momento, debido a lo hórrido que era la oscuridad, el comandante no se sentía de humor para este tipo de fallas, así que hizo lo que todos hacen: apagar la linterna por un intervalo de 5 segundos y volver a encenderla. Esto normalmente resuelve la falla de este tipo de linternas. Pero al apagarla, notó algo que no había podido notar. En la más espantosa oscuridad, tanto el chaleco como la gorra de Sacha, que aún estaban dentro de los arbustos, se apreciaba una especie de brillo fluorescente. Al acercarse, notó que lo que causaba este inusual brillo era aquella baba viscosa. Grande fue su sorpresa cuando se percató de que en la superficie de la nieve habían huellas de pies humanos, brillantes, de la misma manera de la chaqueta y la gorra. Pero algo no estaba bien, puesto que sí, había huellas, pero estaban extrañamente sobre la nieve, lo cual era imposible para cualquier persona, puesto que al pisar en la nieve, y sobre todo en nieve tan alta, las huellas suelen ser profundas debido al peso de la persona, pero este no era el caso. Esas huellas estaban firmes sobre la superficie de la nieve. Esto hizo que el veterano comandante se inquietara un poco, puesto que nunca había visto algo similar, y también se preocupó por Sacha, puesto que al ver todo aquello entendió dentro de sí que algo muy extraño le había sucedido a este joven. Con mucha preocupación empezó a seguir las huellas fluorescentes sobre la nieve. Solo encendía su linterna por cortos segundos, solo para iluminar el área donde iba a pisar. Luego de avanzar muchos metros, las huellas llegaron hasta la entrada de una pequeña cueva. El comandante encendió su linterna e intentó apuntar hacia adentro de la misma, pero aquella cueva era tan oscura que la luz de su linterna solo alumbraba varios metros dentro de esta. Así que se acercó a la entrada de aquella extraña cueva y apagó la luz de la linterna para confirmar que aquellas huellas se adentraban dentro de la misma. Respiró profundo y se adentró en ella. El usuario nos cuenta que al momento de su abuelo estarle narrando esto último, hizo una pausa y respiró profundo, y con una voz débil y casi sollozando, continuó narrando lo que sucedió justo después de entrar en aquella cueva. Nos cuenta que casi de inmediato todo cambió de repente a un silencio casi absoluto. Todo ruido se había ido. Él solo podía escuchar sus pasos al avanzar y al tropezar con pequeñas rocas. Y de repente comenzó a escuchar lo que el experto guardabosque pensó era el soplo del viento desde la entrada de la cueva. Pero mientras más escuchaba aquello, empezaba a notar que aquel sonido era cada vez más distinto al del soplo del viento, y que por alguna razón se volvía más y más fuerte con cada paso que avanzaba dentro de aquella cueva.
hasta que se dio cuenta de lo que eran aquellos ruidos realmente. Eran susurros. No podía entender lo que decían, pero sin duda alguna sabían que eran susurros. Entonces un terror enorme les recorrió el cuerpo cuando, al llegar a un espacio de la cueva bastante amplio, su linterna tuvo otra de esas fallas, y en aquel momento, en plena oscuridad, aparecieron delante de él unas criaturas extremadamente largas y delgadas, de forma humanoide y deformes. Eran fluorescentes y estaban completamente embarradas de la misma sustancia babosa y viscosa que había visto anteriormente. Las criaturas solo lo observaban de una manera hipnótica. El guardaparques quedó totalmente petrificado, pues el miedo que sentía no le permitía moverse en lo absoluto. Él solo podía observarlos a todos ellos. Había uno de ellos en específico que portaba un collar de reconocimiento militar, que aún era visible entre la baba del cuerpo. Pero entonces, de la nada, sintió algo frío, pegajoso y con forma de mano humanoide tocar su hombro. Al voltearse, contempló que al momento de una de esas criaturas tocarle, su chaqueta comenzó a llenarse de baba pegajosa al instante. El guardaparques empezó a quitarse la chaqueta lo más pronto posible, puesto que ésta se estaba adheriendo a su piel y esto le causaba un dolor extremo. Y al mismo instante comenzó a correr desesperadamente fuera de la cueva, sollozando y pidiéndole a gritos a Dios que le salvara la vida. Y entonces, de manera sorpresiva, el guardaparques vio su cabaña y corrió directamente hacia ella, sorprendiendo al soldado Micael, puesto que para él, ver a aquel señor que siempre había sido tan tosco estar asustado de esa manera, era obvio que algo muy malo había pasado. Preguntó a su comandante: ¿qué pasó, Isacha? Su abuelo, sabiendo las repercusiones que causaría sobre aquel joven si le contaba lo que acababa de vivir en carne propia, y sabiendo que lo podían de ver como una persona loca y toda su credibilidad se vería en el suelo, no tuvo más remedio que mentirle a Micael, diciendo que un animal había atacado a Sacha, y de informar a sus superiores sobre la pérdida en acción del soldado. El usuario nos cuenta que su abuelo estuvo durante años manteniendo en secreto todo lo experimentado en la taiga, y que pudo confesarlo libremente luego de la caída de la Unión Soviética. Si te gustó el video, suscríbete, es gratis. No olvides dejarnos tu like y compartirlo con tus seres queridos. Eso nos ayudaría muchísimo. Y recuerda, puedes enviarnos tus relatos a nuestro correo y con gusto lo narraremos aquí en el canal para ti. Y sí, claro que te pondremos como autor del mismo.